noj zoo kos npaum no na. Noj noj. Zoo nkauj tiag tiag. Koj nyuag koj dab dab tuag twb tsis zoo nraug npaum li tus no. Yuav tsum tham tib co luag ntxhi. Hais tshaj. Hais tshaj tshaj nco. Tsis nco los nyob na. Cas li tsis nco na? Hu yog koj twb tsis nco yog. Es kuv mas kuv kov he npu xwb, kuv kov lam kov xwb, tsis nco twg, mas nco tshaj. Tuaj nim nco. Nco twg, tsis pais ua lwm pais. Kov tuaj. Lawv qab los mas lawv qab kiag los. Niam, koj kov Facebook, koj tej khob noom no yuav los tshuav npaum cas npaum cas, tsw poom tsw poom na. Cas pom ib tau khob noom ntawd mas. Koj txiv, es cas tsis pom na, ntshe koj nyob nqa yaj mus noj li Facebook tas. Koj pom nqa mus noj ntag. Koj nqa mus noj na, es twb nyob rawv no ne, nqa mus noj twg. Koj kov koj, kuv kov kuv no xwb ntshe yuav tub tub tsis yoov nqa xwb. Tus ntawd yog saib kom zoo a. Kov no tag nrho na. Liam rau, yuav noj Facebook noj Facebook. Niam, tuaj rau tej qhob noom no tsis nyiaj ntau ntau yuav na. Yog koj twb nrog kuv nyob ntawm no ne, kuv nyob ntawm no, koj twb kov ib yam kuv tsis kov thiab mos. Kov los kuj qhov muag tav toj ntsia tod tej tod los. Tas ntxhov kwv no tas muaj nyiaj yuav ntag. Poj niam liam. Tsis ntxub dhau os. Ib teg mas pom kiag leej twg tus me nyuam tuaj ntaus kiag na. Liam, tsis muaj nyiaj them. Zov koj la. Qhov twg los muab luag liam luag noj, kuv zov. Hais yog nrog kuv zov mas. Mus tsev, mus tsev, koj pom kuv noj tuaj los zaum koj ne. Cas tseem khiav mus tsev tiag tiag ho. Cov tuaj nrog kuv nyob. Tus txiv, muab qhov nyiaj rau kuv xwb. Muab nyiaj cas kuv tsis muaj nyiaj, yuav mus thaij niam no mus muab qhov nyiaj rau kuv yuav npav, niam twb tias niam tsis muaj nyiaj thiab na. Ho yog twg niam hais tias yuav mus thaij nyiaj ntawm niam tuaj. Koj mus thaij niam twb los lawm. Tub Pheej Nyab, nej tsis niaj hnub li Facebook li nej xwb, nej niaj hnub taij nyiaj xwb, nej lub neej yuav txog qhov twg os? Nej yuav mus muab dab tsi los ua nyiaj na? Nej lub neej yuav mus txog rau qhov twg os? Niaj hnub li li nej yuav muab nyiaj los Facebook, nej lub qhov twg los taij nyiaj xwb os? Muab plhu kom koj fev os, mas cem cem. Koj txiv, koj tseem kov fev txog tom no na. Tsis, koj tsis nrhiav lwm ua li ntag. Muaj tsis ua kov fev xwb. Ua, noj fev noj fev xwb yuav cas. Neeg no ces noj fev xwb mas. Tseem nrhiav qhov lwm ua thiaj li tau nyiaj siv thiab. Paub pais qhov twg li. Ho tsis paub mus. Kav liam. Kav liam seb, chim seb nyob qhov twg, nws zoo hmo. Muaj nyiaj pais kav liam. Ua yog, kuv twb tus txiv tsis mus nrhiav nyiaj li. Kav liam. Kav liam, kav liam, qhov twg lawv hais tuaj ces yeej tsis yog kuv li, yog koj ntag. Tej fev no, tub Wb me nyab, cas nej yuav kov npe hu xwb, mus ua mov noj mas nej yuav cia nej niam tuag tshaib los? Nej txawm tsis mus ua kiag los? Nej yuav cia kom niam ua yug nej xwb los? Tsis mus ua na, niam laus niam twb ua tsis tau na. Cas kom thaum twg kom kuv tib ua noj ua noj. Ub, koj tsis los a? Twb koj mus npaj hmo niam noj niam tshaib tshaib plab. Twb kom mus npaj hmo noj los tso los, niam tshawb tsis muaj mov noj ces cem xwb mas. Ces koj kuj mus ua mas. Kov Facebook tas li, niam tij mag cem wb na. Zov hab los luag niag qhob noom tag. Nkees tas ib si thiab koj. Kov fev kov fev koj xwb twb li koj na. Txhob hais lus, yog koj nquag koj mus ua koj. Tsuv, ntshe hnub tau tawg. Khau tsis zog diam. Sawv los, pheej pw pheej kov tuaj npau pw pw tsis nkaus xwb, cas no niam tsis yuav pheej kov Facebook na. Cas o, kom mus rooj teb twg mus. Yog li ntawd ces wb mus, wb mus nyob wb lub tsev thiaj tau kov Facebook. Kov Facebook Facebook thav kov tau tshe seb puas haus cua. Ua, mus ces pab kuj mus khwv no. Pab mus khwv diam. Tsam no twb tsis muaj taw rauv koj niam. Twb tias kom ua zoo zoo, tsam no nyob tsev zoo zoo, tsam no los nyob tej tsev zoo no xwb tiag. Tau niam hais hais wb na. Xyov li tiag. Kuv twb hais koj tias kom txhob kov, kov Facebook, kov Facebook tsam no. Niam tsis au wb tsam no los nyob no, wb mus rau qhov twg mov noj los tsis muaj mov noj. Tej tsev kub hlab mus no no ua cas wb. Xyov li, tsis paub xyov yuav ua li cas li os. Qhov tias rov qab mus thov mov nram niam noj los sawv tiag niam cem. Ua no twb ces neeg txom nyem kub hlab tag no ces, twb kuv twb hais koj kom kov fev no koj kov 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 zoo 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 no na. Ces koj twb kov kov thiab los xav zoo kov thiab kov. Thu tau npaum thab pw xwb thab mus no. Cas ib qho qhov cas txawm mus pw xwb los tsis nrog kuv mus nrhiav mov noj as, mov tsis muaj noj, taw rauv tsis muaj rauv. Peb liam mas. Txiv, txhob tsuag tsuag zog sawv. Twb tsis muaj dab tsi ua, paub ua dab tsi li. Sawv los wb mus txiav taws na. Tam no tej fev los tsis muaj fev dab tsi kov, kub hlab tas tej tes no los ntau ntau no xwb. Ua cas li os? Sawv li. Tsuas nyob zoo vaj zoo tsev nyob zoo chaw. Cas pheej kov Facebook xwb, niam twb hais txhob kov kov fev ces nyob no qab hnav zoo ces nyob tsev zoo ntshe twb zoo. Kav liam, txhob txov fev. Tsis zoo tias nyob xwb, tsis laib li. Hais poj niam tsis qab pais xwb, no tsis thov xwb. Ua cas es ib ntsais muag xwb, cov laus hais los yus tsis yuav. Tsam no yus mam li los nyob yus no, lub mov noj los tsis muaj, los tsis los nyob khoob vaj khoob vus xwb. Ab, ntshe yuav tau mus hais thaub es wb mus thov niam thiab thov txiv lawv, wb rov qab mus nrog lawv nyob, mus hloov tsis txhob li no, li tsis txom txom nyem lawm los. Tsis nyob twj ywm, tuaj nyob ceb muag zeem no, noj Facebook xwb ntuj. Koj txiv, wb ua laus neej no nyob txom txom nyem, wb rov qab mus hais niam thiab hais txiv nkawd wb nrog nkawd nyob xwb. Koj thiaj kov fev thiab, kov fev ces mus ces niam puas kam yuav wb os? Es txij no mus wb mus, wb mam li tsis txhob kov. Poj ntawd, wb zoo mus hais niam nkawd txij no tod Facebook txhob kov, txhob muab Facebook coj los noj, tsis tsau plab ko, muab Facebook coj los noj twb tsau zoo no na, tam no ceb muag zeeg li wb no tsis tau mov noj. Tam no ces kwv tuag tshaib ces wb mus hais niam nkawd mus noj mov nam nkawd xwb. Tab sis npaj khoom tso.